Cordial saludo ta bai na bo, televidente. Ami, Edmond Isidora, Boise, direktamente for di studionan di Solushon TV, kier a yama bo bon bini i ta sperando ku e pas i e trankilidat di Dios ta reina riba bo. Wèl, un kos mi kier a bisa bo ku e programa promé ami a siña hopi for dje, mi no sa di abo, mi no sa di esunnan ku ta den studio aki, pero e intenshon di e programa ta simplemente pa hasi nos mas sabí. By the way, mi kier a yama Steven danki i mi kier a yama e sòldá di bèrdat Edward Yanga danki pasobra hendenan aki m'a yega serka nan pa nan a yuda mi den sierto kosnan ku tabata tin den e programa. Wèl, kosnan ku mi mester a bai Beibel pa mi a studia. Danki na nan i nos lo tende nan un bia nan reakshon riba lokual ku tabata tin. E programa aki simplemente ta un programa pa hasi abo i ami i otronan muchu mas sabí. Un kos mi ke bisa bo, Dios a bai i a prepará un lugá pa nos aya. El a papia te asta ku un buriku pa otronan por a skucha. Mi ta spera ku el lo yega asina leu, pero e lugá ku el a bai prepará pa nos aya mi ke pa nos topa otro. E lugá selestial. Mi ta topa bo ya. Un lugá kaminda bista di hende hamas a mira riba e planeta akí. Un lugá kaminda e mente di hende no por imaginá nan. Un lugá kaminda no tin sufrimentu. Un lugá kaminda Dios a bai prepará pa nos. Un lugá ku nos lo topa tur nos ser kerínan ku a muri den Kristu. I nos lo bai papia kara kara ku nos Kreador atrobe. No ta bal la pena pa nos topa otro n'e lugá ei? Mi pensamentu riba e palabra firmamentu ta e kaminda ku mas studi'el bíblikamente. Segun Génesis unu versíkulo seis te ku ocho, e ta bisa e ora ei Dios ta bisa laga tin firmamentu meimei di e awanan i laga esei separá e awanan for di e awanan. I Dios a traha e firmamentu i a separá e awanan ku tabatin bou di e firmamentu for di e awanan ku tabatin ariba di e firmamentu, i asina tabata. I Dios a yama e firmamentu shelu, i tabata tardi i tabata mainta e di dos dia. Loke ami ta komprendé bou di firmamentu, manera den versíkulo ocho, ta lokual ku nos ta mira riba nos kabes akinan, e shelu blou bunita. Pero manera e versíkulo ta bisa den Génesis shete, versíkulo dies, e ta bisa, I a sosodé ku despues di shete dianan E awa di deluvio a subi tera, i den e di seis aña di bida di Noe, ami kue si, di e di dos luna riba e, na mi bula bai un tiki, versíkulo 12, i awaseru a kai riba tera 40 dia i 40 nochi. Dus loke Dios a hasi ku ami ta komprendé, segun Skritura, ku Dios a, e mundu ta yená ku awa. Anto Dios a separá e awanan For di e laga un parti ariba anto un parti abou. P'esei awe nos tin e laman i awa boi nos i tin awa riba nos. Dus esei Dios a yama firmamentu, Dios a want'ele. P'esei den versíkulo dies me, diesun me ta bisa, I riba e dia ei tur e fuentenan di gran abismo a rebentá i e bentananan di shelu a wòrdu abrí. Dus den e tempu di Noe Promé, awa tabata sali djebou mua e vegetashon. Pero den e deluvio, awa tabata sali djebou plus bin djariba. Ta nifiká ku tin awa ariba i tin awa abou, lokual mi ta komprendé di Skritura, versíkulo dos di e Génesis ocho, E fuentenan di e abismo i e bentananan di shelu tambe a wòrdu será i awa seru for di shelu a stòp. Dus ora Dios a para e deluvio, E awanan stay kai for shelu i e awa stay bin dje bou tambe. Dus eigen riba nos i bou di nos tin awa. Kon e ta presis, mi no por bisa presis te ainda. Mi tin ku studi'el mas a fondo pa mi por splika ègt E parti di firmamentu. Pero te ainda, segun Skritura ku ami ta komprondé, riba nos, riba e shelu blou ku nos ta mira, awa, i bou di nos, awa. Dios a separá eseinan, yama esei shelu, i lokual ami ta pará riba dje awoki, Dios a yama tera. Ami eigenlijk Edward Janga soldat di e berdad. Analisando Scritura mi ta yega na e conclusion cu e loke ta wordo yama firmamento den Genesis uno seis, si nos lesa te na Genesis uno versiculo seis te cu ocho, Na ocho e ta bisa bon kla ku e firmamentu ta shelunan. Awor, loke ta bèrdat ta ku tin shelunan ku ta kubri komo si fuera manera un spansel, ke manda el a span manera un, bo por yam'el un dak, un domo, ku ta kubri e tera. Anto esei ta wòrdu yamá shelu. Sin embargo, den Nehemías nuebe versíkulo seis e ta bisa, E shelu di e shelu di e shelunan tres bia, referiendo na shelunan ku tin. I tambe Segundo Korintian 12, unu te ku kuater ta bisa, Un persona ku a subi te den e di tres lado di shelu. Anto semper bai mi ta puntra mi mes si tin tres lado di shelu, di kual mi tambe a skibi den e buki ku mi a skibi ku. E di tres lado di shelu ta kaminda ku Dios ta biba. Dikon mi ta yega einan tambe? Si nos mira ora ku Dios tabata bai krea òf forma e e mundu ku nos ta biba aden aki. Beibel ta bisa den Genesis unu, unu i dos ku el a pasa su spiritu a pasa riba e fas di e awanan i tabata tin un abismo di skuridat, anto Dios a kuminsá forma. Anto einanan Dios a hala e awanan, anto sierto parti dje awanan a bira shelu. Si nos mira bon, asta nubianan ku ta kore den e shelu ta verdampenan di awa. Anto ta p'esei tambe ora ku awa a yena henter e mundu, e ta bisa ku awa tabata brota di tur kaminda, djariba, djabou, kaminda Noe ku su yunan so i nan kasánan a salba. Bo ta mira ku e awa, pasobra ta Dios a hala e awanan, krea tera seku, El a hala e awanan, krea e firmamentu, kende ta e shelunan. Anto e ora ei mi ta puntra mi mes, si e mundu aki ta plat, firkant, rondó, whatever ke ta, Mi sa si ku Dios a traha i forma e mundu ki kaminda el a kuminsá ku humanidat den dje. Es mas, promé ku el a kuminsá ku humanidat, Beibel ta bisa ku Dios a saka Diabel for di shelu. Kua shelu? I a bent'é den e skuridat di abismo. Ta p'esei ora Dios a traha hende, El a advertí Adam ku Eva ku tin algu ku boso no mester bai na dje, pasobra ya Diabel ta tin eksistensia kaba. Anto hopi bes nos ta kue Revelashon 12, mustrando ku ta n'e momentu ku Hesus a subi na shelu e ora ei Dios a benta diabel abou. E ora ei diabel su chèns di akusá hende, Revelashon 12, 12 ta bisa, ya e no por a akusá nos mas. Dikon? Pasobra Zakarias 3 ta mustra bo ku Hesus, Jesua, Josué, a bisti e paña shushi di humanidat, anto e tabata representá humanidat. dilanti Dios. Ta p'esei su chèns pa akusá hende a kaba. Anto p'esei ke tu bai mi ta keda kere, pasobra mi mes a skibi un buki ku ta bisa ku tin tres lado di shelu i tin un dje ladonan ku Dios tabata biba den i ta biba den te awor, sino Hesus lo no a bisa su disipelnan ku na kas di mi Tata tin hopi lugá. Pasobra si tabata gewoon e e firmamentu so, anto e firmamente lo no por ta kaminda Dios ku su angelnan ta biba, sino e di tres lado di shelu kaminda Dios, su angelnan i Dios su trono tambe ta ei. Pasobra Beibel ta bisa ku Hesus a subi na shelu. I el a bai kuminsá ministrá den e santuario, no esun ku hende traha ku man, sino esun den shelu. Esei ta den Hebreonan unu, ocho, versíkulo unu i dos. Anto si bo mira Éksodo diesinku, versíkulo diesshete, bo ta komprondé ku tabata tin un santuario den shelu promé ku Dios a bisa Moisés p'e traha e santuario, kende ta henter e plan di salbacion pa humanidad. M'a bisa bo, ora nos ta papia tocante firmamento, bo mester mester tene consideracion di locual bo ta bay reza. Ki ora bo habri bo Bijbel, pidi ilustracion. Pidi Dios ilustra bo mente prome cu bo drenta den e topiconan aki, sino bo no ta keda cla. Ok, nos no ta tuma masha tempu mas di bosnan. Laga nos bai direktamente den e tópiko. Take it over, brother! Un kontario bia mas tremendonan di Solucion TV. Mi nomber ta Wangler Moeder. E siman pasá tabata tremendo ku nos a por a presentá e promé bia e tema aki den e kanal di Television TV. Awe nos a bai sigui ku e tema aki, nos a bai mas leu. Den e pregunta kiko tin ke ber ku bo salbashon? Pero prome esei la mi konta siman di nobo, mi bai bolbe konta siman mane nos a hasi siman pasá, mi konta di un te shete i nos lo bai un bista di nobo di kiko Dios a krea i kon el a krea i nos lo a keda hasi tur siman di nobo nos a kanta e siman di un te shete tur na kuminsamentu di e programa pa asina nos por mira un nos a keda ke un bista di e E kreashon. Bon, manera nos ta lesa den Beibel, loke tabata tin ta awa, segun Beibel. Tabatin awa. E promé dia, Dios di sea lus. E parti kla, el e media, anto e parti skur, el e meanochi. Esaki ta e promé dia. Ke men loke ta tin ta awa ta tin, nada mas. Di dos dia, Dios a traha e firmamentu, e kupel. Kon el a hasié? El a pone un e firmamentu aki meimei di e awanan, meimei. Anto esaki a a esaki ta e firmamentu, anto loke a keda meimei ta gewoon un espasio bashí kaminda ku e ta e ta bira e dak di nos mundu. Di tres dia, Dios a traha tera. E tera aki a aparesé na momento ku el a hala e awa un banda. E awa ku keda abou, el a hala un banda, anto tera seku a aparesé. Keme e tera aki tabata ta e kaba na prinsipio. Ta gewoon el a hala e awa un banda, tera seku a aparesé. E ta tera, laman ku mata. Di kuater dia, e tra solo. Solo luna ku streanan den shelu pa duna lus riba tera, pa duna señalnan di dia, fecha, oranan i tempunan speshal. Ke men e solo a bin di kuater dia i e ta den shelu, e ta drai den e shelu, di den e sirkuit di shelu, i asina e bo ta haña e parti sukú ku e parti anochi den e binti kuater oranan. Di sinku dia e traha piská ku para den shelu. Bo mira para. Di seis dia e traha bestia di tera terestre. Ku hende. Korekto? Korekto. Di shete dia. El a mira ku tur kos tabata bon. Di sabat. Dame lese e versíkulo Génesis 1, Génesis 2, 1, 3, 1 te 3. Asina selunan i tera keda kla i tur su ehérsitonan, i riba di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná di shete dia i santifik'é pasobra riba shete dia el a sosegá tur su trabou ku el a krea i traha. Ke si e kreashon ta esun ku a forma e sabat di shete dia? Si men sin kreashon no tin sabat, sin sabat tin kreashon. Ke si, si bo ke yega na e sabat di shete dia, ku bo ke, bo ke, bo ke, bo ke rekordá Señor komo Kreador, bo ke opservá sabat di shete dia, Bo mester observá henter e kreashon. No tin manera, pasobra no tin shete sin seis. Korekto? Korekto. Di men tur e kreashon ta kombiná den e sabat di dia. Si da si si den e konteo tin un kos ku bo no ta bo no ta kapta, ku no ta kòrta kuadra ku loke nan ta siña na skol, ta signifiká ku tin un problema einan. I awe nos ta bai toka e topiko, kiko e tin ke ber ku kreashon? Ku salbashon, sorry. Ke men kiko e e kreashon aki, sa, di e siman di kreashon di un di shete, tin ke ber ku salbashon? E ora mi ke sali laga Ruman Curly lesa el Romanonan. No, nos ta lesa prome. Nos ta lesa prome. Dos Timoteo. Dos Timoteo tres di sinku di seis. Di sinku di seis, si. Dos Timoteo tres, sinku di seis. Si. Un felis anochi mi tambe kier a duna na tur persona. Dos Timoteo tres, nos ta kuminsá resa na versíkulo diesinku, i ta bisa, I ku for di infansia bo a konosé e Skrituranan Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Anto na versíkulo dieseis ta bisa, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia. Ke men di, Juan, akinan e ta bisa bo ku Génesis unu tambe. Di Génesis unu te Revelashon 22 último plachi di Beibel. Ke men henter e Beibel. Ke men henter e Beibel. Si, henter e Beibel ta e plan di salbashon. Ok. Bo mester dje kompleto. Kel di, si dado kaso ta bisa bo, no, e parti ki si, e parti e parti ki no, e ta klòp. Ok. Korekto. Nos ku tambe pa nos komprondé e dikon e tin ke ber ku salbashon, nos mester wak Hesus promé. Nos mester wak Hesus prinsipal. Hesus su ròl den plan salbashon, kiko tin kiko ta hasi den plan salbashon pa nos salbashon? Pa nos por komprondé en bèrdat di dikon bèrdat e kreashon tin ke ber ku salbashon. I pa nos wak Hesus den e plan salbashon, nos tin ku wak e santuario di Israel. Manera Iglesia Adventista konosé e santuario, pasobra Iglesia Adventista eigenlijk a su diferensia for e otro iglesianan ta pasobra e nos ta nos ta splika e santuario. Den e santuario bo por mira kada un paso di Hesus den plan di salbashon, kada un stap di Hesus den salbashon, ki tur loke Hesus a hasi pa nos, den e santuario bo ta haña un kopia di loke a hasi pa nos. Anto Hesus mes, ora bo wak den Nieuwe Testament, Hesus tambe a usa e santuario komo un ilustrashon pa wak kiko e tin ku hasi, ki dia, ki ora, kon e tin ku hasi tur kos. Korekto. Pa nos, pa mi den e santuario promé, mi ke laga bo lesa promé Hebreonan nuebe, pa nos por haña un tiki Un bista. bista di loke ta pasa den santuario i despues lo mi amplia riba kada un sekshon pa nos yega na e tempu dje awor aki, na e tempu presente. Na unda Hesus ta awor aki? Pasobra si bo wak den santuario, bo wak bo Bijbel, bo mi komprendé ku Hesus no ta morto. Hesus ta bibu awor aki. Hesus ta bibu. Ke men di, anto Hesus no sa, e plan no a para na krus. Hesus a resusitá i e ta sigui hasi mas kosnan pa nos salbashon. I den buki Revelashon ta amplia e parti final di Hesus den e santuario selestial. Nos ta bo ta lesa e? Sí. E ta keda den Éxodo bintisinku ocho te final. Ke men henter e buki Éxodo bintisinku ocho ei di final ei ta ta na un bista di tur e santuario ku tur su muebelnan ku tur e departamentonan ku tin den nan. Ok, ke men henter e kapítulo. No, no, Éxodo bintisinku ocho so. Ah, versíkulo ocho so, ok. Ocho ku, sí, ocho. E ta bisa asina, I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. Esei e ta bisa. Korekto. Awor, nos lesa Hebreonan nuebe, pa nan por haña un bista, tur hende por haña un bista di kiko ta pasa den e santuario, kiko ta, kon Hesus tambe ta ministrá den e santuario. E ta bisa, I awor tambe e promé aliansa tabatin reglanan di adorashon divino i e santuario terenal. Pasobra tabata tin un tabernakel prepará, e parti promé den kual tabatin e kandela i e mesa i e pan di presensia, Esaki ta wòrdu yamá e lugá santu. I tras di e di dos velo tabata tin un tabernakel ku ta wòrdu yamá e Santísimo. Versíkulo kuater, Kual tabatin un altar di sensia trahá di oro, i e arka di aliansa kubrí ku oro na tur banda, den kual tabatin un butishi di oro ku e mana aden. I Aron su bara ku a floria i e tablanan di aliansa. I riba dje tabata tin ke e kerubinnan di gloria ku tabata sombra e propisiatario, ma awor nos no por papia di e kosnan aki den detaye. Awor ora ku e kosnan aki a wòrdu prepará asina, e saserdotenan kontinuamente ta drenta den e parti promé di tabernakel, kumpliendo ku e adorashon divino. Ma den e di dos solem, sola, den di dos solamente e sumo saserdote ta drenta, un biaha pa aña, no sin. E ta ofresé pa su mes i pa e pikánan di e pueblo ku nan a kometé den ignoransia. Spiritu Santu ta duna di komprendé esaki, ku e kaminda pa e lugá santu no a wòrdu habrí ainda, miéntras ku e tabernakel di pafó t'ei ainda. Esaki ta un símbolo pa e tempu aktual. Den kual tantu regalo komo sakrifisio ta wòrdu ofresí, kualnan no por hasi e e adoradó perfekto den su konsenshi. Komo ku nan tin di hasi solamente ku kuminda, bibida i vários labamentu, reglanan pa e kurpa imponé te na tempu di Reformashon. Ma ora Kristu a paresé, Komo un sumo saserdote di e kosnan bon ku mester bin, el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no traha ku man, esei kier men no di e kreashon aki. I no pa medio di e sanger di kabritu i bisé, ma pa medio di su mes sanger, el a drenta den e lugá santu un biaha pa semper, siendo ku el a optené redenshon eterno kaba. Pasobra si e sprengumentu di sanger di kabritu i toro i di shinishi di un bisé muhé riba esnan ku a wòrdu kontaminá ta santifiká pa purifikashon di e karni, Kuantu mas e sanger di Kristu, kende, pa medio di e Spiritu eterno, a ofresé su mes sin defekto na Dios, lo purifiká boso konsenshi di obranan morto pa risibí e Dios bibu? I pa e motibu aki, e ta e mediador di un aliansa nobo. Pa esnan ku a wòrdu yamá por risibí e promesa di e herensia eterno, awor ku un morto a tuma lugá pa e redenshon di e transgreshonnan ku a wòrdu kometí bou di e promé aliansa. Pasobra kaminda tin tèstamènt, morto di esun ku a traé ta nesesario. Pasobra un tèstamènt ta válido solamente despues ku un hende muri, pasobra nunka e no ta drenta na vigor tanten ku esun ku a traé ta na bida. P'esei, ni e Promé Tèstamènt no a wòrdu inaugurá sin sanger. Pasobra ora kada kada mandamentu a wòrdu partisipá pa medio di Moises na henter e pueblo segun lei, el a kohe e sanger di e bisénan i kabritunan ku awa, lana, skarlata i bishop, i a sprengu tantu e buki mes komo henter e pueblo, bisando, Esaki ta e sanger di e aliansa ku Dios a ordená boso. I na mes manera el a sprengu tantu e tabernakel komo tur e artíkulonan di uso di e sirbishi di e sanger. I segun lei, kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger, i sin deramamentu di sanger no tin pordon. P'esei, tabata nesesario pa e kopianan di e kosnan den e shelunan wòrdu purifiká ku e sakrifisionan aki, ma e kosnan selestial mes ku mihó sakrifisionan ku esakinan. Pasobra Kristu no a drenta den un lugá santu traha ku man, djis un kopia di esun berdadero, ma den shelu mes, awor pa paresé den e presensia di Dios pa nos. Amen. Akinan nos ta tende ta, nos ta lesa, ta un narashon di e santuario teneral komo kopia di esun den shelu. Ke desir, lokual ku tin, e kopia, e santuario di Moises tabata un kopia di esun original ku ta den shelu. I e servisio ku ta tuma lugá ei den, matamentu di lamchi, matamentu di toro, keseinan, sprengimentu di sanger, tabata un, tabata ilustrá e e ministerionan di Hesus. Kon Hesus tin ku entregá su bida na nos komo sakrifisio pa asina nos haña pordon di piká? Pa mas detayes, bo por lesa Levítiko den buki di Levítiko, Hebreo Hebreonan shete, ocho, nuebe. Pero ami ke bai nara un parti di dje, pasobra e mester keda un huiswerk tambe pa bo na kas pa bo wak bo Beibel, pasobra mi intenshon ta pa kada ken wak nan Beibel i haña un ánimo pa lesa nan Beibel. Ok, na mi nara un parti di e santuario pa nos por comprende unda nos ta awor aki den tempo djawe aki, unda Hesus ta awor aki anto, mi a misa. E santuario ta dividi den kuater sekshon. Mayoria iglesianan, mayoria studiantenan di Beibel ta kere den e tres sekshon. Den e partinan, na mi nara e nòmbernan, lugá, bo ta e promé lugá tabata e atrio, ku tabata e kurá pafó, lorá ku un kortina. Te e kurá tabata di kortina, anto e den e den e promé muebel ku bo ta haña den tabata e altar di sakrifisio. Despues bo mas dilanti bo ta haña un tobogan di awa di ko bròns, se yama labakro. Despues bo ta sigui bai mas paden, bo ta hala un kortina, bo ta haña un tènt ku porta, bo ta hala e kortina drenta paden bo ta haña e lugá santu. I den bo ta haña na man derecho bo ta haña e. E mes di pan di proposishon i na manera su ta haña e kandidat di shete brasa. Si ku bo sigui bai mas dilanti bo ta haña un altar di sakrifisio, altar di siensia, sorry. Mas patras bo ta habri un kortina mas i bo ta haña einan e Arka di Aliansa i den dje bo ta haña e dies mandamentunan kompleto, tur dies, inkluyendo e Sabat di shete dia, i bo ta haña bara di Aron i alabes bo ta haña tambe e maná, pòchi maná. I así esei tabata e sekshonnan ku a nara pa awoi. Pero loke ta pasa ta ku hopi bia evangelistanan ta lubidá e sekshon mas, un di nan mas importante tabata kaminda Hesus a kuminsá su ministerio ku tabata den kaya, den komunidat. Ke men na momento ku Hesus a boutisá, Hesus mester a kuminsá un bida den komunidat pa biba e bida ku nos mester a biba, un bida pèrfèkt, sin piká. I asina ku si abo a acepta Cristo, e bida ei ta wòrdu otorgá na abo. Ke men, esei a kuminsá na Hesus su boutismo. Esei a kuminsá na momento ku Hesus a boutisá, Hesus kuminsá su ministerio pa biba e bida perfèkt sin mancha, yudando hende, kura hende, duna di kome, duna di bebe, antes pa e ta sa bo sigui mi. E ta invoká di San San sigui mi. Esei ta promé ministerio. Ora si abo a Kristu, keda di fásil. Ora e bida ta otorgá na abo. Ke men di e bida sin mancha, sin piká di Kristu ta wòrdu otorgá na Curly. Porque Curly mester asept'é promé. Despues a pasa pa e siguiente sekshon kaminda e yama e atrio. Ei den bo ta haña e altar di sakrifisio manera mi a bisa bo ei. Ei den ta simbolisá Hesus su morto. Ke men ei den Hesus mester a muri ora eigenlijk kaminda nan ta mata lamchi pa tur eseinan. Ke esir Hesus e ora e ta kambia di trabou i bira sakrifisio. Pero promé ku e bira sakrifisio, Hesus mester a biba un bida perfekto. E sakrifisio mester un sakrifisio perfèkt. Segun bo lista Levítiko, e lamchi òf e toro, e bestia ku bo ta mata komo sakrifisio, e bestia mester un bestia sin defekto, ta simbolisá Hesus su bida sin mancha, sin piká den humildat. Keme e lamchi òf e toro ku bo a kumpra ei, ku bo a bai mata sakrifiké, mester bini di unda di kaya. E no por ta den, e mester bini di kaya, di komunidat. Simbolisá e bida di Hesus den kaya, meimei di tur tipo di problema. El a sobrepasá tur e problemanan ei pa abo. Ke si despues Hesus ta bira sakrifisio, muri na krus pa bo pikánan. Ke si e ora e bida, e morto di Kristu ei ta na bo lugá. Ke men pasobra pago di piká ta kiko? Morto. Ke men lei ta eksigí un bida perfèkt, lei ta eksigí un sakrifisio, i Hesus a tuma e lugá ei na bo lugá. Ke si Hesus Den kaya komo bida perfèkto, Hesus riba krus ta paga e debe di bo. Pero no ta enan so enan so Hesus mester a yega pa kaba ku e plan. Mayoria kristian ta bisa, Aleluya, aleluya, Dios a nos a salba, ke men Kristu biba lo muri pa nos kla. Pero nan ta lubidá ku Hesus tin mas kos pa hasi, mas ministerio pa hasi pa e plan di salbashon. Anto einan Hesus ta pasa pa e siguiente sekshon, kaminda lugar lugar santu, p'esei ta den unda, den shelu, manera. Pero algu el rese wei den shelu, kaminda einanan Hesus ta kuminsá ku un ministerio individual pa kada hende ku aseptá Hesus komo e Salbador. Ke men, e bida i e morto di Hesus den ku Hesus a muri na Jerusalèm, Hesus a biba den Israel, ta pa tur hende. Ke men, na disposishon. Ke men, un bia pa semper, pa semper, pa disposishon di tur hende. Ke men, pa esun ku a nase den pasado, Ku a nase despues, ku a nase awor òf ku ta nase den futuro, e bida e morto di Cristo ta na nan disposishon. Pero nan por us'é, nan por reklam'é, nan por claim'é. Na momento ku nan aseptá Cristo boutisá, boutisá, aseptá Cristo boutisá den sumershon di awa, nan e ora a aseptá Hesus komo nan Salbador. Nan a aseptá e bida i e morto di Cristo na nan lugá. Kimen, na momento ku, un ehèmpel, Dios a yama Curly Winster, Hesus a bini nan bisa, Ami a bini loke Curly Winster. Anto e ora ei, pero Dios a bisa, No, bo unda mi ke mira Curly? Mi bisa, No, Curly mester ta ei. Ami ta representá Curly. Ami a bini na luga di Curly. Mi sanger ta paga pa Curly. Mi bida na luga di Curly. E men, Hesus a bira bo sostituto. Pero bo mester aseptá Cristo promé. Anto esei ta e ministerio ku tuma lugá den shelu, kaminda Hesus a kuminsá boga pa tur esnan ku a aseptá Cristo. Esei Ta ora ku Hesus a resusitá despues di sinkuenta dia, Hesus a, e fiesta di Pentekostes ta simbolisá Hesus ta kuminsá ku e trabou den shelu pa kuminsá boga pa tur hende ku a aseptá Kristu so. E mensanan ku no a aseptá Kristu, duele pa nan, so nan no ta wòrdu menshoná den e koi. Meskos tabata den santuario den pasado, esnan ku no partisipá henter aña den e fiestanan hudiu den e santuario, nan nòmber no ta wòrdu menshoná i nan ta wòrdu saká tambe for di e siudat, for di e Jerusalèm. Pasobra foi foi Israel. Pasobra nan no a partisipá den e fiesta, nan no a aseptá e mensahe ei. Ke men nan no a aseptá pa fe ku Hesus bèrdat tin ku hasi e servisio ei. Ke men loke nan ta pasa den pasado, nan tabata mata lamchi, mata toro, kesei, nan tabata un pa fe, nan ta mira ku Hesus ta mester pa nan den futuro. Despues Hesus a parti un sekshon mas ku hopi iglesia tampoko no sa dje, bo iglesia adventista a nanse aki den. Anto e ora ei, ora bo tende e sekshon aki, e ultimo sekshon, Lugar Santisimo, na momento ku un hende tende den, e ta bira un adventista di dia. Sin ke ta simbòl, ke men si bo tende den nan, bo ta bira adventista di dia. Pasobra ei den tin e doktrina adventista, ke men ei den tin e ultimo ministerio di Hesus. Ke men ora bo tende den, bo ta mira kiko Hesus a mester pa bo. E ultimo, e ultimo fase di Hesus su trabou den e Lugar Santisimo, ku ta nan ta yama e dia di ekspiashon, dia di huisio. Anto e fecha, na mi nan di un tiki di fecha, bo ta hañ'é den Daniel ocho des kuater. Esei ta e versíkulo di Beibel di Iglesia Adventista ku nos ta bon bon, kaminda a kuminsá ku e e kulminashon di e 2300 dianan ku a kuminsá den den Oudo Testament i bin kaba na diesocho kuarenta i kuater. Kon nos por sa e fechanan? Dor ku den Daniel nuebe 24 te final bo ta haña e fechanan di tur e ministerio di Hesus, kuminsá ku ku e inaugurashon di e siudat di Israel, despues ku nan sali for di Babilonia, ta kuminsá konta for e aña ei, aña 457 despues di promé ku Kristu. E ta bai kaba di 2060 ta kaba na 1844. Kon nos por sa e fecha di dia di e luna? Dor ku e sumo saserdote tabata drenta den e santuario manera bo a kabia lesa hoy, un bia pa aña den Lugar Santisimo ku sanger pa sprengu pa asina por purifiká e santuario. E dia tabata kai riba un dies di Tishri, segun e buki di Levítikonan, anto e ta kai den mediado di lunanan di sèptèmber, òktober. Ke men den kalènder hudiu e ta kai riba e luna di shete. Ke men asina nos a haña sa Tur e e e e fechanan, tur e e e ministerio di Hesus dor di kiko? Dor di studia Beibel. So sin studia Beibel bo no ta komprende nada nada. Ora Hesus a tende denan, kiko el a bai denan? Hesus e denan a kuminsá ku e proseso di un huisio. Laga mi lesa den Beibel, den buki Daniel nuebe, si mi mester les'el, Daniel shete, sorry. Mi ta kuminsá na resa na nuebe. Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poné i ansiano di dianan a tuma su asiento. Su paña tabata blanku manera sneu i e kabei riba su kabes manera lana puru. Su trono tabata manera un flam di kandela i su wilnan tabata manera un kandela ku ta kima. I un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié i 10,000 bia 10,000 tabata para su dilanti, i e korte sinta i e bukinan a wòrdu habrí. Mi ta senta 13, i si mi a sigui wak den vishon, i mi anochi mi a mira den nubinan di shelu, tabata bin un manera yu di hende, el a bin serka ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti, i na dje a wòrdu duna dominio, gloria i reino, pa tur pueblo, nashonnan, hende i tur idioma por sirbié. Su dominio ta pa Semper pa eterno, ku lo no pasa nunka, i su reino ta ku no lo wòrdu destruí. Ke si aki nan bo ta mira Hesus a drenta unda? Den e parti santu. Den e parti santísimo. E parti aki nan sa menshoná na mas iglesia, nos no sa tende ku e mas tantu mas biaha den komunidat? No. Sea mas a tende kiko Hesus su bida, Hesus su morto, Hesus a paga pa nos pikanan. Ta bèrdat? Sí. Esei so sa tende. Dikon no ta menshoná e parti aki? Dikon koki mono no tende papia? Dikon kiko Hesus bai hasi den nan? Ke Hesus bai hasi ratzal? Ki dia el a drenta den nan? Kiko ta su trabou ei den? Kiko el a bai hasi den? Dikon el ta tuma reino einan? Ta esei loke a pasa na Hecho 44, 22, kaminda Hesus a pasa den lugar santu bai lugar santísimo, i einan bo ta mira ratzal kaminda a sinta a pone e trononan, un ansiano di dia sinta ku tabata Dios Tata, ku a kuminsá habri e bukinan. Di ratzal a kuminsá. Esaki ta e dia di ekspiashon ku a tuma lugá unda? Den shelu. Esaki ta e mensahe adventista. Esaki ta e mensahe, esaki ta iglesia adventista tin ku bisa mundu kompletu kiko ta pasando awoki den shelu. Kiko su su funshon ta awor aki den shelu. Unda ta ke ta siendo awor aki. Ke men nos tin ku prediká e mensahe aktual, presente. E mensahe presente, si. Korekto. Ku Hesus awor aki den santuario riba nan ta kuminsá ta investigá kasonan di esnan ku a aseptá Kristu so. Dikon un huisio? Pasobra lo bai tin burachenan den fièrnu, kai sigur, i i lo bai tin burachenan den shelu, sorry, i pastornan den fièrnu. I lo mester tin un registro pa mundu, universo por mira, Dios su angelnan, Dios su kreashon mira ku Dios ta hustu. Ku nan por mira un registro, mira, epa, no, Dios ta hustu bèrdat. Pasobra dikon tin lo bai tin hendenan ku semper a tabata deboto ku no a logra bai selu. Anto dikon si un buraché òf un hende ku den un kriminal si e logra yega? Anto pa no tin duda, mester tin un huisio. Anto e huisio aki ta partí den tres sekshon. Tambe nos ta ta lèsnan adishonal ta, pero esaki ta parti adventista. Anto den e mes den e lugá santísimo ei, e doktrina ku tin den, loke bo ta den ta e huisio. E régimen alimentashon, dikon mi sabi reklamashon? Pasobra tin den tin kende den e pòchi maná. E dies mandamentu, tur dies inkluí sabat i kreashon ta den. E kondishon di mortonan, kon dikon mi sabi kondishon di mortonan? Pasobra si huisio kuminsá 22 di oktober di 1944, kon por ta tin morto kaba bai shelu òf fièrnu? Kon por ta? Ke men Dios no por manda niun morto ni shelu ni fièrnu, ni fièrnu, ni shelu ni fièrnu, sin husga nan. Ke men e doktrina adventista ta sentrá den e lugá santísimo, den santuario. Anto dje nan ta Hesus ta manda un mensahe na tera ku ta duna un aleshon di loke ta pasando den shelu. I dikon e mensahe? E mensahe di tres angelnan. Ke men e mensahe di tres angelnan nos a lesa awor aki ku ta prueba Ku bèrdat ku e huisio ta tuma lugá e momentu ei, i kiko ta e karakterístikanan di e Lugá Santísimo i kiko Hesus hasiendo i kiko ta e mensahe adekuá pa nos bisa mundu awe. Anto esei ta bini di e mensahe di tres angelnan ku ta bini Revelashon dieskuater, seis i diesdos. Pero nos ta bai lesa solamente dieskuater, seis ku shete, anto nos ta bai nara den siguiente simannan e di dos angel i di tres angel, pasobra nos ta ku tuma un tiki tempu pa nara e promé angel, di ke se trata e promé angel, di kiko e ta bai papia, ku bèrdat e ta klòp ku lokual ta papiando, nos ta papiando awor aki, ku ta e mensahe aktual. Bo ta lesa e? Sí. Revelashon dieskuater, seis ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i i tribu i lenga i pueblo. Versíkulo shete ta bisa, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i e fuentenan di awa. Korekto. Ker desir, akinan bo ta haña kada un detaye di e mensahe ku abo komo atventista tin ku bisa mundu. Teme Dios. I dun'é gloria. I dun'é. Ke signifiká teme Dios? Ta di tene miedu dje? No. Nan mi wak un parti interesante den Beibel akinan na Eklesiastes diesdos, diestres. Nan mi lesa un parti, e ta bisa asiki, E konklushon di tur kos. E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta, Teme Dios i warda su mandamentunan. Pasobra esaki ta aplikabel na kada persona, pasobra Dios lo trese tur echo na huisio. Na huisio. Tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Ke men di no kere ku bo ta biba un bida kon kon ku ta, anto nada ta bin afó. Nada no ta pasa. Bon kai será, nada no pasa bo, bon haña bo hustisia, nada. Tin un huisio tuma lugá awor aki den shelu. Kaminda ta ta bin ku tur e nòmbernan di esnan ku a acepta Kristu so dilanti. Ke men ku bo a acepta Kristu, bo ke bo ta biba un bida kon ku ta bo no ke tende di Beibel, bo ke bin, bo ke men bo ta bisa loke bo ke di Beibel. Ora bo nan bin dilanti, e ta bin dilanti pa tur e angelnan mira kiko bo ta bezig kuné. Di bèrdat? Loke mi ta lesa aki, e konklushon di tur loke a wòrdu tendí ta, Teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona, pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Esei ta e promé parti di esau, teme Dios, dun'é gloria, nifiká reflehá su karakter. Reflehá su karakter. Ki mas ta bisa bo? Teme Dios. I warda su mandamentunan. Sí, pasobra. Ok, ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Ke si e parti aki tabata e parti kaminda Iglesia Adventista lanta na diesocho kuarenta i diesocho seis dos i e fundadornan, e pioneronan Guillermo Miller, Henry White, E pastornan ei tur a haña sa e bèrdat di e mensahe adventista ku Hesus a kuminsá ku e proseso aki. Korekto? Korekto. Ke men di e parti aki, nan asina iglesia bisa lanta pa bisa e bèrdatnan aki. E parti di e adorá ei ta un parti pa di tempu, e tabata aplikabel den temporada ei, e tempu e para e parti di adorá ei. Ke ta, pa ki tempu e tabata ta? Pa e tempu ei mes. E tempu no, e e e mensahe. E mensahe. Si. Pa tempu di fin. Si, o korekto. Si. Kon nos por sa? Laat mi buska wak den buki les. Laat mi lesa un parti di dje, e buki les di Revelashon. Na e les di. Adorá e Kreador, Dios su evangelio eterno. E parti di su evangelio eterno, nan mester lesa Elias di mes tur adventista mester mester tene, nan mester por mir'el. Nan mester lesa na verso 23, esaki ta e buki di maestro. E prome angel di kuater mandamentu i di kuater mandamentu. E mensahe di e prome angel ta kontené un alushon direkto na di kuater mandamentu di e Dekalogo. Esaki ta evidente pa tres rason grandi, Tin un paralelo verbal fuerte entre Revelacion dieskuater shete i Éxodo binti diesun. Ambos pasashi ta kontené palabra traha, shelu. tera i laman. Nan ta kontené tambe e referensia na esun ku a krea. Revelashon 14, 6, 7 ta kontené referensia na salbashon, Revelashon 14, 6, huisio i kreashon, Revelashon 14, 7. Tur tres tema ta hasi eko di e promé tabla di Dies Mandamentu, Éksodo 20, 2, 5, 6, 11, 3. Tin múltiple referensia na na e Dies Mandamentu atraves di henter e sekshon Revelashon 12, 17, 14, 12. E falsifikashon di e promé kuater mandamentu, Revelashon 16. Para kinan, sa para kinan. Keda falsi kiko? Falsifikashon. Ken a falsifik'é? Aha. Ke men a falsifiká e promé kuater mandamentunan di Revelashon 13. Ke si den e último tempu, e último krísis final, nos problema lo ta adorashon. Ke men ku a falsifiká e di kuater, e promé kuater mandamentunan ku nos ta lesa ei. Bo ta les'é pa mi, Éksodo 20, 11, Éksodo 20, 11, pa nos lesa kiko tin skibiendo wak kiko nan a falsi, pa nos wak kiko a wòrdu falsifiká. E ta bisa, Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan ni esnan ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei, Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Awa, no sera. Sí. E ta bisa bo korekto, presisamente ku ta dor ku a tras mundu den seis dia, mañana sa kont'é. Sí. I shete dia sosegá. Sí. Keda falsifik'é, no? Kiko lo a bin kuné? Awa, wak ratu. E ta bisa bo el a falsifiká tur e promé kuater mandamentunan. Lesa e di un, dos i tres, pa no mira kiko ta pasando. Ami ta Señor bo Dios, kende ta saka bo for di tera Egipto, for di kas di sklabitut. E promé ta bisa, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. E di dos ta bisa, No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa bou di tera. No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs, kende ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. No usa e nòmber di señor bo Dios en bano, pasobra señor no ta keda sin kastigá esun ku usa su nòmber en bano. Ke men di e promé kuater mandamentu ei a wòrdu falsifiká. Ke men e problema di krisis final lo ta kiko? Adorashon. Adorashon falsu. Adorashon falsu. Ke men si bo si bo ke pa Hesus para responsabel pa bo den e lugá santísimo komo bo wes, pa bo nòmber wòrdu kontá den e hustunan, bo no por ta adorá un imágen, adorá un palu, adorá Un solo. Un solo. Un luna. Un luna. Planetanan. Planeta. Imposibel. Imposibel. Ke men di e problema sentral di e mensahe di di e promé angel ta para ta ta sentra den unda? Kreashon, redenshon, e sabat, e dies mandamentunan, tur ei ta e sentral di e mensahe di e promé angel. Ke men esei ta e mensahe ku iglesia mester su prediká na mundu. Ke men na momento ku e mensahe di e mensahe di kreashon ku bini, e iglesia adventista mester ta man abrí pa asept'é, pa predik'é. Korekto. Ke men nan mi lesa un parti mas tambe di dje, pasobra e ta interesante. E falsifikashon di e promé kuater mandamentunan di Revelashon 13, paralelo verbal den Revelashon 14 shete. E referensianan aki ta konformá un paralelo strukturá fuerte. E yamada final di Dios na mundu den konteksto di kuater mandamentu. Ke men e di kuater mandamentu ei nan a kambi'é. Ke men na momento ku ta bisa bo a krea tera, shelu, tera i laman, einan nan a kabi'é, tur kosnan ka bin, kiko nan a pone na su lugá? Pero e ta menshoná e parti di fontein di awa ku no a nos no a den e promé Génesis unu no a a elaborá masha di e ta menshoné sí pero te nan pero e ta aki nan e ta e ta strès riba e fontein di awa. Kiko ta fontein di awa? Bo tin e versíkulonan? Sí. Oké, nos ta wak e ora ei kiko Beibel ta bisa nos. Den Génesis shete, djesun, e ta bisa asina aki, Den e di seisshen aña di bida di Noe, den e di dos luna, riba e di djeshete dia di e luna, riba e dia ei tur e fuentenan di e gran abismo a rementá, i e bentananan di shelu a wòrdu habrí, i tera tabata ta sin forma i bashí, i tabata tin skuridat riba superfisie di e abismo. Esei ta. No, laga nos elaborá riba e loke a pasa ku loke a pasa ku ku Noe. Sí. Ke men a tin awa abou, anto ke men awa awa subi, segun mi a lesa awa subi dja dja abou anto. Sí, e Ke ta men ta bisa. dja riba so awa drenta mundu yena mundu ku awa anto. E ta bisa e tur e fuentenan di e gran abismo a rebentá. Ke men ta awa tin abou. Sí. Lesa un par di versikulo mas ku ta bureba ku bèrdat tin mas awa abou. Si tin hende ta kere ta tin abou tin ke me ko'i? Nan ta kere ku tin abou tin lava ku yeko. Wak, den Revelashon 21 e ta bisa, Mi a mira un angel ta baha for di shelu ku e yabi di e abismo i un kadena grandi di den su man. I el a gara e dragon, e kolebra di e antiguedat, kende ta Diabel i Satanas, i a mar'é pa mil aña, i a tir'é den e abismo, i a sera i seya esaki over di dje. Ke men diabel ta bai kai mil aña unda? Den e abismo, e ta bisa. Den ke men di, no, nan ta siña nos ku diabel e keda riba tera, e ta bai keda su so, man mará pasobra e ta riba tera so, man di nan. Pero kiko Bijbel ta bisa bo? Den abismo, ke men I a tir'é den e Ke abismo. men esaki ta pon pon ku ta diabel. Anto diabel kai unda kai? Den abismo. Den abismo, si. E den bai. Anto e ora ei. E ta bisa. El a pasa, el a sey'é riba I a dje. ser'é i a sey'é esaki over di dje. Over di dje. Sí. Over. Ke men einan diabel ta abou. E ta abou den Di abismo. tera. Sí. Abou di tera. El a keda bou di awanan. E bou el a keda. Esei Bijbel ta bisa aki. Esei Bijbel ta bisa. Sí. Ta nos a bisa. No. Ki kua versíkulo mas bo tin? Oke, mi por sigui lesa Bijbel ta bisa te ora ku e mil añanan a keda kumplí despues di e kosnan aki. E mester a wòrdu gelòs pa un tempu. Anto, sigui nan, sigui, bai. Revelashon dieseis, tres ta bisa, I e di dos angel a basha su kònchi den laman, i esaki a bira sanger manera sanger di un hende morto, i tur tur ser bibu di laman a muri. Sí, esei ta den laman. Awor e ta sigui, e ta sigui bisa bo di e, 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 pasobra e sekuensha di, e sekuensha di, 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 di e plaganan ta e mesun sekuensha di e mensahe di e promé angel. Sí. Desé, e ta bisa bo despues un e plaga, di dos a kai, di tres a kai. Dieseis. Kuater. I e di tres angel a basha su kòmchi den e riunan i e fuentenan di awa, i esaki a bira sanger. Ke men di wara unda men te? Den e e abismo men, den e fuente di awa. Den e riunan i den e fuentenan di awa, e ta bisa. Ke men di. Kiko ki ta pasa anto? Anto e ta bisa, I esakinan a bira manera sanger. Ke men kiko ki ta pasa? E kos ta pasa, si. No tin awa pa bebe? No. Ke men e prome plaga. Ma nos bai tiki dilanti a kai den laman. Sí. El a kai den laman. Mata tur bestia, tur piská. Awor bo ta mira kon importante ta di komprondé Génesis unu. Curly? Exactamente. Bo ta mira kon importante pa komprendé Génesis unu pa bo komprendé kiko kiko ta pasando? Bo mester komprendé kiko Dios a krea, pasobra si no bo no sa ta kiko e ta bisando einan. Dikon e mensahe e promé angel ta menshoná e mesun sekuensha di shelu, tera, laman? Fontein di awa, anto e plaka ta kai men ko tera laman fontein di awa. Pasobra mi mensahe ta pa e nan rekapasitá, mira kiko ta e kreashon, pa nan aseptá e kreashon manera ta manera Sabat di shete dia. Ke men ku ora falsifiká e Sabat di shete dia manera les ta bisa, ta bin ku un otro un historia di kreashon. Eksakto. Anto si nan no asept'é, di mes e personanan aki segun bo lesa e buki Revelashon, nan no ta arepentí. Ke men si Revelashon dieseis ta bisa bo ku plaka ta kai, plaka ta kai, nan ta arepentí. Nan ta maldishoná Dios su nomber pa e plaganan. Pa e plaganan. Esaki ta un muestra, esaki ta un parti di e plaganan, pero ta shete nan ta. Nos kere mustra e detaye na e parti aki kaminda ku ta pa bo mira e e kreashon i e sekuensia di kreashon ta kai meskos ku e plaganan. E plaganan ta e mesun sekuashon di sekuensia di kreashon. I bo mira bon ora despues di e plaga aki di e fontein di awa e ta kai riba solo. Pasobra ta schoda e di kuater kreashon. Sí. Anto e ora ei esnan ku a nenga kreashon ta bin mira ku bèrdat e kòki ta traha pa man di Dios, anto e mundu aki ta flat. Eksaktamente. E ora nan ta mir'é. Pero e ora ei ta lat. Ta lat. Kua versíkulo mas di Beibel bo tin? Pa nos mira kiko ta abismo. So, e parti aki mester wòrdu spliká bon. Kiko ta abismo? Génesis unu, unu dos mes. I e tera tabata sin forma i bashí, i tabata den skuridat riba superfisio di e abismo. I e Spiritu di Dios tabata move riba superfisio di e awanan. Ke men aki bou ta den skuridat. Sí. Anto Dios tabata move riba e awanan mas aki riba. Aki riba nan por bo bisa. Aki, pasobra el a partié na dos. Sí. So esaki lo e firmamento aki ta e ta dividí awa djariba ku awa djabou. Sí. Ke men na momento ku e ta menshoná ei, e e firmamento no tabata t'ei, ke men ta awa ta tin, E sin awa ta firmamento. tin, sí. Anto ta e Spiritu Dios tabata move aki riba, Sí. sin firmamento. Sin firmamento. Anto ta tin skuridat eibou. Sí. Bo sa ku diabel tambe den, bo ta kòrda e e e e e e e e dos e dos lokonan di Gardara? No, ora Dios, ora Hesus a topa ku Hesus, ke nan a bisa Hesus? No manda nos den abismo. Sí, bèrdat. No manda nos ei den. Kiko bo tin ku nos, yu di Dios? Sí. Yu Altísimo, no manda nos den e abismo. E kòki ta pa un prizòn, e ta bin bira pa diabel ku tur su demoñonan. E abismo ta bira un prizòn. Tin masha versíkulo mas di Beibel ku mi por duna bo, ke men di e abismo, pasobra e kòki mester wòrdu spliká bon kla kiko ta abismo. E fuentenan di awa ta awanan ku a keda abou di e mundu, di e kreashon. Ke men tin awa riba, awa abou. Les'é den e kuater, e di dos mandamentu di nobo, pa nan mira di nobo kiko nos ke men. Den e dos mandamentu? E di dos mandamentu, Éksodo 20. Ok. E di dos mandamentu mi bisa, Éksodo 20, e bisa, No adorá. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Si, kuater. No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu. Si, wara, wara. A shelu unda aki riba, tòg? Ei riba, si. Si, despues? I e ta bisa, Abou riba tera? Ni den e awanan No, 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 abou di no. tera. Ni. Ah, si, ni abou riba tera. Riba tera? Si. Riba tera? I ni den e awanan bou di tera. Awa bou di tera. Ke men tin awa riba, awa abou. Sí. Nos ta memei awa. Nos ta Ke men memei tin, nos awa, tin sí. vers, varios versículo di Bijbel ku ta bisa bèrdat ku nos ta memei awa. Exactamente. Ke así loke Revelashon ku e dies mandamentu ke man nos ta promesa promé angel ke man nos ta bai Génesis unu bèk. Sí. Ku mi ta komprondé te awe te ke ainda mi ta studiando e e e dòkter e mensahe aki di e mensahe di promé angel. Ke men den otro palabra, sorry, den otro palabra espasio no ta eksistí. Esei ta e falsifikashon. Esei ta e falsifikashon. Esei ta e falsifikashon. Ke men e asuntu sentral di Revelashon diestres kuater ta adorashon. E asuntu ku a lanta kabes, lanta bes tras bes den Revelashon diestres i dieskuater ta adorashon. Shete biaha den e dos kapitulonan aki ta un referensia na adorashon di e dragon, di e bestia òf imágen di e bestia. Revelashon 13, 4, 8, 12, 15, 14, 9, 11. E historia general ta tokante di un trinidat falsifiká kua ta invitá adorashon di henter mundu den lugá di Dios. Ku bo kambia di shete dia aki, pone domingo, bo ta haña e kreashon aki? No, bo no ta hañ'é. Dikon? Pasobra bo bo a saka un dia. Ta Exactamente. meskos ku bo saka e shelu. Bo saka e shelu, bo kita e shelu aki, bo a kit'é. Si. E ora e ta kompleto. Bo E no ta por yega kompleto. sabat pasobra bo no por konta di un te shete. No. Pasobra falta, pasobra kada un dia ta mara na un onderdeel. Di No mester, e promé di e tres mundu. dianan, e promé tres dianan ta mara na un onderdeel di e mundu. Anto sobrá dianan ta mara na kreashon. Ke men di, mester kabi konta tur pushi ku poyito, ku yuana, ku kachó, ku piská, ku tur e matanan ku nan frutanan, ke eseinan Ke men. promé ku warda sabat. Ke men di, bo ta bisa mi ku nos mundu no ta un bòl e ora E ei. no ta un bòl, e Nos mundu. mundu ta konsistí di shelu, tera, Tera, laman laman i fontein di awa. E i mensahe promé angel ta. i tur loke tin den nan. Korekto. Ke men e mensahe promé angel ta kondená e sistema solar. Sistema solar ta un falsifikashon. Exactamente. Ke men e mensahe promé angel ta manda bo, ta pidi bo adorá e Kreador riba su di shete dia komo Kreador. No por, no, bo no por sosegá riba e dia aki ku bo mente den espasio. So e no ta kla, pasobra bo, dikon? Pasobra bo no ta konta e dianan, bo no ta, bo ta sakando e dianan fo'i konteksto, anto bo no por kont'é, pasobra bo, bo ta kere ku bo ta, bo sa bon bon ku e no ta kla ku loke bo a siña na skol. Ke men di, e, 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 e sistema aki ta bisa mi ku si mi no ta adorando riba e di shete dia, mi ta nengando Dios. Korekto. Anto si bo ta adora riba e shete dia, anto bo no ta kere den kreashon ta menko. Ta menko. Den men kondishon bo a keda. Pasobra bo ta kere den kreashon, bo ta kere den kiko? Den evolushon. Den Pasobra evolushon. evolushon ta e e e rival di kreashon. Evolushon. Siensia versus Beibel. Sea bo ta aseptá Beibel pa fe, manera el e manera Adam ku Eva aseptá Dios su palabra, manera el a bis'é, Ami a krea esaki aki, nan a kere sin mira. Sin mira. Òf bo tin ku bai buska den aardrijkskunde, manera hopi ke buska, hopi adventista ke buska den aardrijkskunde pa wak saka mas konklushon. E kos ta eksistí. E kos ta eksistí. Aardrijkskunde wak tur e kosnan su naturalesa ku nan mes un bril. Nan ta bisa bo kiko nan ta pensa di naturalesa. Aardrijkskunde no por splika bo di kreashon. Si aardrijkskunde mes ta bisa bo ku mundu ta bòl, anto Hulanda bai nivel di awa, ya ta koe loko. So Hulanda no por ta bon di nivel di awa riba un mundu bòl. Exactamente. Si na e awa ta nivel, ata mi ta wete e nivel di awa ei. Correcto. E nivel ta waterpas. Waterpas ta keda. So awa su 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 consideracion ta pa keda waterpas. Su eigenschappen. Correcto. E historia general ta tocante un trinidad falsifica cua ta invita adoracion di henter mundo den lugar di Dios. E enfoke ta riba un concurso universal respecto e caracter di Dios y sea e ta berdaderamente digno di adoracion. E ta tema central di e parti di aki di e buki. Ironicamente mientras cu tin shete referencia pa adoracion di e dragon y e su aliadonan, Revelacion diestres, dieskuater, solamente un bia den e mesun narativo tin un referencia na adoracion di Dios, esei ta yamá yamada pa adorá e Creador den Revelacion dieskuater, shete. Esei ta hasi versiculo e enfoke central di e seccion. Anto pa motibu di Revelacion diestres, dieskuater ta e centro di e buki, e yamada ta adorá e Creador ta wordu declará punto central di e buki completo. Tene na kuenta ku e yamada aki ta adorashon ta e konteksto di e mandamentu di Sabat di Dekalogo di Revelashon dieskuater shete kompará Éksodo binti diesun. E Sabat ta un asuntu krusial den e krisis final di historia di tera. Te men e Revelashon diesshete aki, Revelashon, e buki Revelashon, ora bo buki Revelashon asina aki, nèt nèt meimei. Bo ta e Revelashon dieskuater shete. E si bo parti e buki na dos, e buki Revelashon aki, bo ta nèt nèt meimei Revelashon dieskuater shete. Un bia e ta bisa bo, Padre del Creador. Un bia so den tur e shete e shete bianan ei. Dikon? Pasobra e adorashon di e bestia su imagen ta un kos konosí pa tur hende. Tur hende ta hasi menko, tur hende ta kere menko. Tur hende ta kere den kiko? Den sistema solar. Sistema solar ta un altar na Dios solo. Anto e mundu aki rondó ei, ku nan ta bisa mi e rondó ei, e arte rondó ei, ta un di e ta un di e di e partinan di e altar. Sí. Ta bes nan ta kont'é solo. Luna, Mars, asina, Jupiter, Aarde, asina bai. Ke men nan konteo ta basa riba planeta. Nan no por menshoná niun di e kreashonnan aki. Dikon? Pasobra ta un falsifikashon. Ke men esnan ku ta kere den zonnestel, ku e kos a pasa den nan kabes, saka e mas pronto posibel, aseptá e mensahe aki manera ta, manera Revelashon dieskuater ta bisa, pasobra un bèki lo bai tin bo mester tuma desishon. Bo tuma desishon sea e Kreador òf evolushon. Un bes aki, ke men e e idea di e bestia i su imágen ta pa yega e adorashon bai na nan, na lugá di Dios. E úniko manera pa esei ta kambia e promé, di dos, di tres, di kuater mandamentu, kambia nan, falsifiká nan. Fásil. Fásil. Ke men si bo tin bo buki lès, mi ta kere pa bo wòrdu gañá. Si buki lès ampli'é bon mes, ke men e ta splik'é zuiver. Tin ke bai bou di bisa, Revelashon diestres, dieskuater, e promé tabla di dies mandamentunan. E yamada di e bestia di e bestianan pa adorashon, Revelashon diestres, kuater, ocho, diesdos, diessinku, ta bini di e konteksto di falsifikashon di e promé tabla di lei. E promé mandamentu ta prohibí adorashon di kualke dios, otro dios. E bestia ta demandá adorashon, Revelashon diestres, kuater, ocho. E dos mandamentu ta prohibí idolatria. E bestia di tera ta pone un imágen pa adorá. Revelashon diestres diesinku. E di tres mandamentu ta prohibí pa usa pa tuma Señor su nòmber en bano. E bestia ta sobresalí den blasfemia. Revelashon diestres seis. E di kuater mandamentu ta e seyo di e pakto konteniendo e nòmber, e teritorio i e base pa Dios su regla, Éksodo 20, ocho, diesun. Den kontraste, e mundu ta ofresé e marka di e bestia. Wara, ban, ban, ban un ratu, un ratu. Ke si e marka di e bestia, kiko ora ei? E sistema solar. Ata lès ta bisa ei? Sí. Den kontraste, e mundu ta ofresé e marka di e bestia. Revelashon diestres, diesseis, diesshete. E sekshon aki di Revelashon ta sentrá Den e mandamentu di Dios, Revelashon diesdos, diesshete, dieskuater, diesdos. Den e kapítulo diestres tin un enfoke partikular riba e promé tabla di dies di e dies mandamentunan. E di kuater mandamentu ku ta trata spesífikamente ku nos relashon ku Dios. E bestia i su aliadonan, tende bon, a falsifiká kada un di e promé kuater mandamentunan. E vershon aki ta pone un esenario na pa alushon disisivo na kuater mandamentu di e kuater mandamentu den e mensahe di promé angel di vershon dieskuater shete kompará Éksodo 20 diesun. Ku bo no aseptá e mensahe aki, bo ta kibra ku di kuater mandamentu. Ke men di. Ke men ku bo no aseptá e mensahe aki, ku bo no ta kere den kreashon aki ku su firmamentu, ku e fontein di awa, ku kada un piská, ku kada yuana, ku kada un luna ku sol ku strea den dje. Ba kibra ku di kuater mandamentu. Ke mende bo ta bisa mi ku e pregunta ku nan ta bisa ku pakiko e ta pa mi e kois e no tin nada di aber ku mi salbashon? Ta net esei tin di aber ku bo salbashon. Ta seta marka di bes ke men e nenga e mensahe aki ku nen kere den bo kabes ku mundu rondó òf ku no ta interesá bo. Ta e marka di bes ta bai asina ei. Sin bo sa. Anto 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 la mesun parti dis un pais un pida pa sera pasobra e ta keda komo si fuera nos a bin ku un mensahe nobo komo si fuera nos a bin ku un mensahe nobo anto ku nos ta bin ku un kos ku ku no mester siendo ku iglesia mester iglesia mester estudiantenan di beibel sa bon bon ku tin un mensahe na kaminda. E profeta ta bisa esei tambe. Korekto, tin un mensahe ta bisa kaminda. Mi a for di e buki lès pa mira ku ta gaña ta gaña. Niun hende a risibí e marka di e bestia ainda. Esaki ta lès, bo mira bon kla, e marka di e bestia, e lès aki ta Satanas i su aliadonan. Lès di djabièrnè promé di mart. Niun hende a risibí e marka di e bestia ainda. E tempu di prueba no a yega ainda. Tin berdadero kristian den kada iglesia sin ekskluí e Komunion Katóliko Romano. Ke mester pasobra ta mira iglesia katóliko den ta bai djadumingu nan e marka di e bestia kaba. No. Niun ta kondená te ora nan haña e lus i mira e obligashon di e di mandamentu number kuater. Ke men bo ta bisa mi nana ke men di tin un lus ku mester bin riba e sabat ku ta mustra e sabat di Dios ta dikon bo tin ki ward'el. Nan mester do bo wak ku ta kono be maresa. Ok ok ok. Niun ta kondená te ora nan haña e lus i mira e obligashon di guarda mandamentu. Nan no haña lus anto. Ke men di un ta tin e un ta tin e lus e promé anto ata tin un tiki lus riba dje. Nan a skon bo por bisa nan skondié meba no. Ok. Ora nos bai den segun studio les mas bo bisa pa den bo por mira ku ta tin un manera un skondementu di lus. Pasobra e mapa e mapa Gleason ta di nos mes iglesia adventista. E mapa den mundu plata nos pioneronan mi a pint'é ke men ku di di siglo diesocho pa wak ku nos no tende mas na mas di koi tabatin ku a pasa meimei un hende a drenta i den nan ku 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 bin pone un barera pa pone ku afó bo por bisa. Pero ora ku e dekreto, tene ke sabe ki niun hende ku a nate ora nan e lus i mira e obligashon di mandamentu numero kuater. Pero ora ku e dekreto di e sabat falsu wòrdu prolugá i e gritu duru di ser angel, gritu duru, kua esei ta? I e gritu duru di terser angel spièrta hende kontra e adorashon di e bestia i su imágen, e lielo ta klaramente alá entre falsu i bèrdat. E ora e asuntu, e esun ku ainda ta kontinuá den transgreshon lo risibí e marka di e bestia. E lei kende White Evangelist, página 234, 235. Ata ei. E buki Les Adventista ta bisa ku nos tin ku haña lus riba e Sabat. Lus. Lus riba e E Sabat. no ta komprondibel. E no ta komprondibel. Ta kere ku keda kas djasabra di meinta nochi ta garantisa seyo. No ta bèrdat. E lès ta bisa bo mester haña lus promé pa mira kiko ta e bèrdat di e domingo ku e sabat. E bèrdat entre siensia versus Beibel. Keme mi ta kere, mi ta kere ku nos tin ki bini ku e sitanan di e profeta Ellen White kaminda e ta splika mas ampliamente tokante di esaki. Korekto. Masha hopi mes, masha hopi mes tin e riba, tin den den e hermano bai tin tokante di e negamentu di e di e negamentu di e sabat, ki ta pasa, ki ta konsekuensia ku bèrdat, kiko ta e seyo, tur esei nan ta bin mará na e kreashon ki men. Eigenlijk loke sabat ke manda bo bèk na Genesis unu. No na keda kas kome bèrdura, kome ke men di men no hasi nada. E sabat shete dia ke manda bo bèk na kreashon. Ke men bo ta Tur bisa si. mi ku e mensahe aki ta esun di e mensahe di e tres angelnan? Korekto, esaki ta e mensahe ku ta kulminá, esaki ta kulminante, ke men di esaki ta final, Final. men lo bai tin un adorashon falsu ku lo bai pone, lo wòrdu pone obligatoriamente den Kódigo Sivil, anto esei lo ta e adorashon di Dios solo, zondag. Nan a pone esei, nan a pone solo meimei di e di e di sentral, anto nos ta drai rondó dje. Esei signifiká un símbolo, un adorashon falsu. Ke men a pone nos adorá solo fe chikí na skol, hin ke Misa kos tur i. kaminda, a siña un mengo. Ke men ke men ta bèrdat bèr e e e angel ta bisa bo ku el a gaña henter mundu. Henter mundu el a gaña nan. E bestia i su imágen gaña hende, gaña ta gaña. Nan e karakterístika di e bestia ku dos kachu manera lamchi ei, ku ta simbolisá Estados Unidos, su karakterístika ta gaña, ta gaña. Gaña pa yu pa yuda e prome bestia ku tin shete kabes di es kachu pa yega na outoridat. Anto kon kiko ta usa pa gaña? Televishon. I Siensia. E koe ta usa. Anto si bo ta wak bo ta bo disidi sea bo ta kis bo ta wak televishon òf bo ta wak beibel. Asta den kende richi bo ta mira tur kos. Ke men e e e e e e teknologia ei ku nan ta kere ku NASA tin ei, e teknologia ei ta ta kaba fo'i na Ora a bin Universal Studio ka bini ku Mickey Mouse ku ku Bugs Bunny ku kore kaminda ta esei ta e teknologia ku nasa ta usa pa bo kere e koe kensi. Ke meni foi ora Universal Studio, Universal Pictures tin e logo ei di di planeta Tera foi diesnuebe 27 en bo ke bisa mi ta unda nan unda nan a e potret ku nasa bini 1958. Ta pregunta ku bo ta wasi, pasobra kon bini nan tin e potrèt e kaba? Ta nasa bini 58 ke men tin hopi buraku den e koe ku ta bisa bo e koe aki no por ta. No tin pais kabes abou, no por tin un pais kabes abou. Ta hopi tur pais ta mira solo ku nos trae riba nan kabes. So e riba Dios a pone nan. Kon bini tin pais ta wak abou? Kon bini nos ta drai? Ki ora nos a bira di zuid pa west? Ke men tin hopi buraku ku bo no por saka. Wak ta bisa bo di e hendenan ku vense bestias di magen, unda unda Juan a mira nan? I mi a mira, den Revelashon diesinku, i mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabatin shete plaga, kualnan ta e ultimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen, i riba number di su nòmber, pará riba e laman di glas, ku arpanan ku Dios a duna nan. I nan a kanta kantika di Moisés, sirbidó di Dios, e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta. Aki riba. Sí. Tambe nos ku papia mas tantu di e firmamento tambe ku tin masha ku versíkulo di Beibel ta bisa bo kiko ta un firmamento. Ku ta e e laman a awanan ku a keda riba. A Juan, apòstel di Juan di Patmos a subi riba dor un bentana. El a mira mesun kos ku Ezekiel den Oude Testament. Nan ta tur a mira aki riba nan e laman di glas, e trono di Hesus di Dios pará riba e laman di glas. Nan a mira e sternan ku hopi wowo, nan a mira regenboog. Keme nan a mira men kos, dikon nasa no mira kuné? Dikon nasa un por a para riba e laman di glas? Pasobra e por a bai nan. Pasobra no a bai un kaminda, e kos aki ta duru. E por sali pafó. E por sali pafó. Job 38, 38 bisa bon aki ta duru. Keme no ta eksistí un hende ku por sali di kinanan sin usa e medio Dios a usa di e bentananan ku tin aki riba. E úniko manera, e terser shelu. E promé shelu ta kaminda e paranan ta bula, di dos kaminda e streanan ta, di tres shelu ta aki riba, kaminda e trono di Dios ta. E ta fásil fásil pa komprendé. No tin espasio, espasio no ta eksistí, ta un fantasia di universo studio. Einan a bin ku e teoria ei. Anto bin ke den skol, asina ta masha skol bo tin ku aardrijkskunde, ku no ta bèrdat. Aardrijkskunde ta wak e kosnan, e kreashon, e ta wak e naturalesa ku nan mes un bril. Ke ben ku bo mes verifiká ku abo ta bisa kiko bo opinion ta kere den koe. Ta presente ta kere den sistema solar. Exactamente. Ke men di e kos aki, si bo nenga e mensahe aki di e terser angel, e prome angel aki, di e adorashon aki, bo ta adorashon, bo ta adorando un un dios falsu. Ke men esaki ta loke Dios a krea, e uniko manera pa adorá ta riba e dia aki ku ta ku ta indiká ku abo ta kere ku Dios ta traha bo. Anto pa semper, pa eternidat ta keda konta e siman asina i pa semper. Mi ku ta konta djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, mi ku ta konta e siman di konteo falsifiká, e siman ta un siman falsu kontra planeta. Asina e mester konta esaki pa eternidat. Ke men tur dia ta kòrda ki dia tra pushi, ki dia tra iguana, ki dia tra laman, ki dia tra strea, pasobra pa bo nunka den e momento di evolushon. So evolushon ta eksistí? Ta eksistí. Ta eksistí. Ker si nos a keda aki nan siman awe, kiko mas bo ta tin? No, esei so. Di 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 Bijbel nada mas bo no ta tin? No. Otro siman ora nos ta bai. Otro siman nos ta bin ku mas. Di e sitanan di Hermana White. Exactamente. Di e buki tambe di. Preparashon pa e. Preparashon pa ultimo bida. Tambe di e buki aki ta splika duiver zuiver ku ora nos haña e ultimo bida, nos ta bai papia di kiko? Di e kreashon di Dios. E kreashon, e sabat kompletu. E sabat. Ke menti ku awaki e preparashon pa ultimo bida pa papia di kiko? Di e sabat. Pasobra si bo no haña e ultimo bida, bo no por ta papia di otro tema. E por ta bíbliko me, pero bo no ta bai papia di e tema ku a duna outoridat pa papia. Ke menti otro siman nos a bai papia di e buki di Ultimo Bida i hopi sitanan di Hermana White ku ta bisa bon kla kiko ta e ultimo mensahe na e mundu aki aktualmente ku ta un adorashon falsu ku ta bai wòrdu implementá den mundu, kuminsando na Estados Unidos ku Roma, despues ta bira mundialmente. Ok, nos a keda akinan den siman aki, otro siman keda pendiente, nos ta bin ku mas i mas detaye, nos ta keda sigui e programa aki konstantemente te na momento ku ya ku Hesus bini bèk. Danki, pasa bon nochi. Ok, un bon nochi.